Ti Masakbayan. Isagod mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapul nga dyan adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino ak matakas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta ka mat iti papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde iti papanan nyo. Itad ko ken katoy keychain anagatang ko di talagnaan mi. Naimaldit di tabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan di ti tulbak ti balay ko. Kan tulbak ti barangay health station apagtrabahwak. Mapanak pa iti pagtrabahwak, anti. Anusan yo apakikit-kita ti balay ko. No dito'y kuma ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod ang nakadistino dito'y, anti. Saan mo't amabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Sanak nga inaldaw amapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayong aminan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito'y. Dito'y ti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko dagiti maapit ko amulak dito'y. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siyak ti saksi iti ayan ayat yo adwa. Kanayon ko makita naragsak kayo adwa. No adda kayo di tasirok ti lansones. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa'y ti puloy ti angin. Kabayatan at ang tanawan ti baybay iti baba. Mapantayon ijay training ground ijay Visayas. Nakasagana ka din? Apay analiday ka. Mabayag namin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no ijay papanan tayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat ngamin ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayo ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti mais a barangay health station. Anya teramidin tayo iti babae ang nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakid di ammo na dayjay maipapan ka dagiti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo ako mapang kada tayo. Mapan mi ka di dukutan, Pangulo. Na, saan mo nga ammo nga osaran day tasang kabasit anaitad nga utak mo. Kasano nga'y ako mapang kada tayo no dukutam. Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na no kasta ti aramidam. Ay, mapan tayo ay aywan kasta ka day. Masapol ang maamuan tayo ti balay na. Dagiti kabagyan na. Tapno maiwayat tayo ti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo. Ay, mawata konti kaya't maamaaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Katiktikan ta ti balay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa babae. Kampay ini nasaya at kagayam. Nawatam. Siyempre no imbagam, naawat akon, tasa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni ti kanwata at sumalog tayo. Ijay imbaga ni Pangulo nakakita na iti nakabado iti puraw ti papanan tayo.
Areglado! No kasta! Addan to babae akadwa tayo dito kuta. Sa lalingan tayo, ti mangrami di pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo, tinasawa babay. Nalaka lang dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno maya ako mapang kada tayo. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapo ak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimat, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo adayumot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat ngamin kalsada dito'y bantay. Kapilitan a pagnaan, numapandita ka bangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, tadita pa'y baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapananda rumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y a makapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan nga aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo. Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae kinasaw ti bakit. Inawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam, tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw-kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Wan, tapno makaala ka iti impormasyon iti bakit. May papanitagnagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno mauna ak ti bakit iti bangir at dalan. Darasam. Imbag, tasaan unay ana sa magtidalan. Mauna ak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yu. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka diti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laang day taadalan. Adda na pinturan iti berde abalay. Nana, aduda ka ding agnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijabalay na. Kasta gayam. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijabalay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan kahit adita balay na? Anya nga itinamuami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde. Uli lagaya man dayjay nga Eva. Awan kadwa na ijabalay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Makita tayo kung ano niya kwarto ti adda silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagata nga uniformado tinangaramid. Tapno guraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ada man kayang basit nga utek mo. Ay! Anya day, Jay? Uray lang na day
Naka-uniforme dagiti nagpabetak iti asidog ti balay mo. Nakita mi apil manaw da. Sino nga talagita? Saan nga ta kabusor? Saan ka nga agbutang kanyak? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umay tamapan tayo ijay abanda. Ito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa eh. Saan mataday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin. Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tas ikati mangagas kadagiti masakit ijay. Sa dino ti ayan yo? Adayo ka di? Saan? Napan kami ijay. Takas jamot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Iso apimanaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Ado kayo ka di? Ija ibagbagam a lugar iyo? Medyo. Adamat ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano? Kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti angas ijay. Ngem saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kagatwa, nuna kayo na kayo. Dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manen. Eva. Kaya nyo na pinakamanyo nyo. Nakananon tayo ni Tikota. Kuta kano ti maysa akadwami ang nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada ang nakakarton. Sige, Eva. Tatulungan ka abo mabang iti kabalyo. Sa dino ka di dito eh. Apay akuta ko na dyan maysa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga mindagi dyan ang naka-uniforme? Kuna ni Pangulo Gaspar. Apulis kano kan militar ama nagdakdakas. Adda ka di kasta? Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damutan ni ti may kaniwas. Agduwa-duwak iti dayto eh. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabagi ti lintag at tulisan. Oh, apay akalaat na inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat na nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda kano nakalagip kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauran lang nagtibayo ti barukong mo ang nakalagip ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisin akon. Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, day tangarod ka. Imayak mo. Tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siyak. At damot na kaibaga kanyak. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta? Ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbagam, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Si Mangpetmet idi kalmaan. Tanagsabat kami pa'y ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar, tapno kumapang kada tayo.
Saan kayo nga agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinadtakas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan timang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahwan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangeg, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva. Adagiti naka-uniforme, akadwa dagiti nagpabutak iti asidag ti balay na. Tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag tanaalayo. Tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapaanak ije ile. Ta i-report ko tinapasama ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis. Nga uray ije barangay health station kat sinarrak damat laang idirabi eh. Kabsat, may isa nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay, di ka anakak. May maysa nga ta grupo ti akin aramid iti dayjay. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva, aka anakak. Ay, sapay lako ma. Tawan tidakas, anapasamak kan kwa na. Sabay ko mga ruta kasta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw, takabuteng da dagiti naka-uniforme. Ay, wala. Asino mat ngay ti saan ang mabuteng. Nukas jay nga addaag pabutak. Sapay kunada nga uniformado dagijay alalaki. Ay, managdakdakos lakit di dagijay. Jak mamati ang militar dagijay. Ay, uray siyak. Jak mamatay. Nasaya at tikaddam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami jay patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpat da, Pangulo. Tilaang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya na singpat. Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw. Napukaw, adjakon ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Amang ano aday naramid da amay kaniwas. Iso akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di ti madingay na ramid na, Pangulo. Ibaga nakit din. Nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minamo dagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan. Taam mo nang agasam dagiti masakit akakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. Nuapay asan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano paya bulan sa tayo makaawid iti Luzon? Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wan mat kiti.
Iliw kon sa langin kan ni Eva da ito eh. Iso akas ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na itiliday, no kasjay? Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar, sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Ngama, ayan na nga ingatan. Uray kano iti pagtrabahuan na. Kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti pan nakabagiti lintag kan kuana. Ay, sapay la kuma. Tawan da kas anapasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Win nga ron Ngam apay nga uray tao kat agpo kaumatan. Jonah, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kuta. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga pumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kuta. Sa bagay, manipod adda ditoy. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadag ti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di ababae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag rabangamita. Tadda dayta ababae. Napanan ka di dagiti lalaki apakahiramanan ni Pangulo. Napanda na ganup iti pagtaraon tayo. Aganop kunam. Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kas tagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kas lamay sa pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kas lang amin may sa pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panagan. Apay akal din kas kadamanukmat. Saan matlarod nga ugsa? Aboy wano alingo. Dingwan matitattao ti kalding kan manok. Eva, apay akas lanas daw ka nakakita kadagiti manganop asim mangpet. Tiamok ngamin kat abuyo. Ugsa kada alingo ti isang patda. Saan mat? Takalding kada manok ti isang patda. Saan mon apakariribukan no anyaman ti isang patda? Basta agyaman tayo. Taadda na ano panda. Sige, dita ka pa'y. Taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano pandag ito eh? No di ka tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag namin ni Eva no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo aganup, Pangulo. Idi simangpet kayo. Kuna namanan, nga apay ka no asaan nga abuyo, wen no ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpet yo. Anya? Adu kat nga mo dayta babae. Agyaman kit dia, tamangan laeng ti aramiden na. Saan amapan makianok? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak abantayam analaeng dadya babae. Amangan no isupay ti mangisagmak kada tayo.
Kita, naawan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apang i-charge na. Ada tayo kumaijipatan no sa nagapo ka nagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaw na iti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo ka dagiti uniformado aman nakibiyang. Makasubli tayo pa nga tayo japatan, Pangulo. Aging asibibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli, jepatad? Kay iliw ko matamti sa malog ijipatan. Anya, tapnoing ka isa bati biyag mo. Sigurado nga ano panda ka, dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag, yaramid datat tao. No mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na inak matan ijipatan ang natalinaay. Nang ikuti saritaan da Pangulo kan Manong Kuding. Anya tinangag mo masaritaan da. Kayat ni Manong Kuding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ijay patad. Nagrigat ti agbyag dito kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kandroot lang ti makita. Ijay patad. Adu ti pasdag. Kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan. No apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapangak lang kan ni Pangulo. Gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar. Anang saor itinalawa adagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti nakulaapan ti panunot na. Dandani tayo nagpaluson. Sumagmamanolaan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Amang ano yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Algurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka, di ti kayat mo kalay sa? Praktikalat nagpampanunot. Oray saan nga ing grande? Basta mangan amin adumaray. Dayta isa na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay lang, kablaawan kayon. Agyaman ak. Ngam sigurado amay sakan to kadagiti dumaray. Wan no di nak malipatan nga imbitaran. Jack malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya. Anya ngay ti madamag. Awan ka no pa'y ti pamalpalat patanda no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan ay tinapasama kiti ka nakak. Di tay mapukawan itinamnama. Barang dumtang ti aldaw asumangpet metlaeng ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan no ayan ti ka nakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay. Numaamuan na, tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta keychain nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Huh? Kaayan ayat mo? Ngam di mo amo ti ayan na, kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka diti intanamitim mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. At datan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan iti lugaryo. Sige. Tama pa na kadagos iti balay ti Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? No awan,
Sigurado nga da iti ayan ti trabaho na. Mala, inkaharudan. Tama pa anak matan iti lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab da. Sigurado nga agpaayab da manan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon kalpasan ti training. Asidag ako ni Kibalay ni Eva. Masorpresa lakit ni. Apa man na makita nak. Partagak pa iti magna. Ha? Apa yakas ta ti balay ni Eva? Nalasang ti sikigan na pasad. Anya tinapasamak. Mapanak iti balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adda ka, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apaya na damage ti sikigan na. Kwa nga main anak ko. Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asinag ti balay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemeng tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpo ka o anak ko. Hinapan kami kan ni Marta iti presinto. Imbagami tinapasamak. Iti pagtatrabahuan na. Awan ka di ijay nanang. Sinernak damat lang ti barangay health station. Inalada ka no amin nga agas kanda do mga alikaman ijay. Sana mabalin da ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol nga agtignay kami para ka ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't nga agdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday taro may barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva. Siyak ba't tinasurpresa tinapasamak. Jak makaturturo kan makapangpangan gapo iti napasamak. Masapol nga agsubli ak iti presinto. Agtignay kami. Awan sapay inanaam barog. Sa anak ama kaid na amang pampanunot ka ni Eva na. Amang ano na isagmak ti ay ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaanaka. Awan sapay inanam barok. Sa anak mo't lang nga makainana. No pampanunutak ni Eva na. Amang ano na isagmak ti ay ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no ayan ti kaanakak. Itamot lang. Mapanak iti presento ti pulisya. Ikagumaan mi abirukan. No sa dino tinangipanan iti rebelde ken kuana. Sapay ko ma, tamasarakan nyo, barok. Mapanak iti nadamid sa balay na. Kitak na dagamit na ijay ang mabalinpay. Ay, umayak mat nga rot, barok. Ay, mabuti nga kiti napasamak. Iso ajak imununag. Manipod narba ti daduma apasat ti balay na. Mayat no mapan kayo ijay patad. Takasapulan dagiti ubing dito iti edukasyon. Awan ti pagadalan dito eh. Adda ka di pa'y namnama tinabayagan nga aglemlemang ti mapan ijay patad. Tiliwanda kami. Apay ko mga awan. Awan ti masakbayan dagiti ubing dito eh. Agnanayon ka di nga aglemlemang damat akam-kamatan ti lintag. Madam Eva, da kami lang anataengan ti kamkamatan ti lintag. Saan akaraman dagiti ubing? No anya ti makitkita ti ubing a klase ti panagbiagyo. Isumat ti aramidan da iti masakbayan. Kas kuma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kaya't nga tamot ni Pangulo ti bumaba iti patad. Sigurado atiliwan dagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado ang makulong iti tungpal biag na. Karaman kami. Anya ka di ti pampanunutan. Kasla mariribukan ka. Kuding, mano ka din ti putot mo dito kabakiran. Nabayag tayon dito eh. Awan family planning dito oy.
No di kat family planting. Isong ti putol ko. Kastamot dagiti daduma dito eh. Ado ti anak da. Ang agpaiso ti ko na ni Ma'am Eva. Kasanon ti masakbayan da. Kat adayo tayo iti pagadalan. Ijay pa'y patad ti ayan ti pagadalan. Agbiag tayo, Mart. Nga oray awan pagkadalan. Agnanayon kadimot nga agsamsam lang ti ammo ti ubing a pagsapulan iti pagbiag da. No dumakkel da. Ha? Ay, talaga kasta. Awan maraminan tayo. Anya dyan ko nada ang maki-join force tayo kadagiti militar? Barang masarakan tayo ni Eva. Nadukot lakit din ni Eva. Kaya't mo asawan? Mapukpukaw ni Eva, akayan ayat mo? Day tatipod no. Ada nagpabutak itiruar ti balay na. Nadamage ti balay na. Katjak amo na niyan tinapasamakin ko ana. Ay una yan. Imbag na onti dakas na napasamakan ko na. Day tangarog ti jak matukod na panonotan. Kasanon na dasugat na. Kat di da impan iti ospital. Kasano ko mga ipanday di ospital, no aglamlam mang damat. Pagikaruwak dagiti nangaramid kan kuana iti kasjay no makita kita. May isa kang agbati dito kampo. Da kami lang alalaki ti sumang at nga agsawar iti kabakiran. Ada ka din dagiti militar akadwayo? Adada kanon iti crossing. Agsasabat kami kano ijay. Ijay samot crossing ti pagnaan asumang at ijay kabakiran? Well, iso nga ijay ti pagsasabatan mi. Aganad kayo bro. Ikararag ko ti panagbaligyo. Agyam anak. Sapay ko mata masarakak ni Eva iji papanan mi. Noan niya ngamin aya unay ti ilablaban dagita ang makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo? Ngam saan samat alimpyo ti utak dagita a klase ti tattao. Kaya't ka nakasarita iti nalapat, Pangulo. Anya ko matipagsaritaan tay tinalapat. May saka kadimat akadwa dagiti makuna apan nakabagiti lintag. Ngam saan mat analintag ti aramid da. May saak a nurse. Saan kat apan nakabagi ti lintag, Pangulo? Kat anya nga rod ita ti pagsaritaan ta kunam. Nasao nga ni Chona kanyak ti may papan iti innala ti may sa a militar asanikwam, Pangulo. Sinalbag dayjay a militar. Gaputawan adal ko. Ginundawayan na ti kinaawan amok. Ada ka ni pinirma am akasuratan nga inlakom ti sanikwam, Pangulo? Awan ti pinirmaak. Basta da imbaon na amang tad iti kwarta. Kat kuna na pumanaw kami iti pamilyak iti sanikwak. No kayat ko pa'y ti agbyag. Ngam, saan anaing kalintagan day ta nga inaramid da kada kayo, Pangulo? Kat gapot anakigto ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat isumatan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Kabsat Berta, apay ang madandanagan ka unay. Napan nga mindarom kandagiti militar. Anang sapul ka ni Eva. Kandagiti managdakdakas. Kasta ka di. Ala, ikararagtang agbaligid ako ma. Danag ti umapay kanyak. Taado ka no, dagiti managdakdakas. Sigurado arin nupak ti mapasamak. Ay, sapay ko matawan da ka sa mapasamak ka na kwada. Sapay saan amaliklikan nga da kasyualtes. No kasjay nga da rin nupak. Italag tayo latan ka ni Apo Diyos, ti amen. Adi na ko maidabay-bayan. No kunam nga awan pinirmaam. Kas kuma iti deed of sale. Kanti pa nakayalis tinagan iti sanikwa. Awan nga rod ti bilag, ti anyaman nga ipaaramid da a papeles no kasta. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mabalin ang matagikwa ti sabali a tao? No tinagan mo, tinakanagan iti sanikwa. Daga ka di dayta, Pangulo? Wan, medyo nalawa mat adaga dayjay. Ada ka di papeles dayta adaga, Pangulo? Adda,
Adda iti landok a baol a nakadulin iti maysa kadagiti suli ti gukayab. At dapay nga tadagiti papeles, Pangulo. Adda pay siguro. Ngaman pay ti Serbina. Nuko kwanti kunada apan nakabagi ti linteg. Asaan mat analinteg ti aramid na. Adda kami diti crossing. Mangrugi kami asumangat iti bantay. Sapay ko mata makitak ti babae nga ay ayatag. Sapay ko mata awan dakas na napasamak ken ko na. Oh, Diyos ko, di na kami ko mabaybayan. Italag ko kan ka ti amin, Diyos ko. In kayo kitaan, Pangulo. No addalakit di dagiti papeles amang ipakita ako kwayo ti daga. Dakkel ti karbangan niyo amang bawi. Kasano kuma? Kat ano pendakmat akas laayop dagiti awanan bain na buklis. Tulungan kayo. Ngam iti maysa a kondisyon, Pangulo. Anya kumaday ta kondisyon, aber? Masapul asumuko kayo. Anya, di nakalilawan si kababae. Sumuko ak, tapno makulong. Tapno at damat bingay mo iti dagak, kasta ka di. Saan, Pangulo? Adatiin to yung ti gobyerno nga amnistya. Dayjay ti aramaten ta. Anyamat daytang amnistya. Di nakalilawan si kababae. Pangulo, simang at timaysa kadagiti parawanawan. Ado kano ti pulis kan militar asumangsang at dito kabakiran. Dagiti kilo ti aramin. Jonah, ibagam ka dagiti amin akakadwata tagsagana da. Bumaba tayo iti bangir abantay. Aramatan tayo ti kasladak kalakahon, apagluganan, amag na iti kabli ang nakabitin. Tapno makababa tayo. Sige, Pangulo. Anya akas ladakkel akahon ken kable. Tramday jay. Pagluganan, ngam agbitin ti kable a bumaba. Natalgad ka di day ta pagluganan? Suportado dagiti dadakla kable day jay. Isu anatalgad a pagluganan. Imo na nagiti babae kanubing, Pangulo. Natayo langan, tinabatay. Masapul abantayan yu analaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage tayo no kas pangarigan. Intayo mo't nga rod lumuganan iti tram, Pangulo. Kadwa tayo ni Eva. Bantayan yu analaing ni Eva. Kasapulan tayo unay ni Eva iti grupo. Intayo, Eva. Kadwa na ka lumugan iti tram. Mabutangak nga aglugan. Ang mga nubiglang agpababa. Mabiglang, mate. Imbes sa pagnanin ti 2 oras. Apagbitlang sa malog, tagbitin iti kable. Kasla zipline. Nga, nakalugan tayo ti kasladak kalakahon. Malaon na ti sa nga pula tao. Adamat tugaw kan barikas, tapno saan ka matinag. Kasano? No kalaat ama kadanon iti baba. Kat may saltag. No, iji baba. Naikabit ti kable ti agpangato. Isa makamu asamardeng iji baba. Ta sana makasangat, tada tao akargana. Nakabutbutang no kumitak iti baba amalabasan tayo. Agkidam ka no mabutan ka. Madamdamalaeng, adda tayon iti baba. Makadanon tayon ijay baba. Ngam di pa'y nakadanon dagiti kabusor iti kuta. Nalaing kayo mat anangaramid iti daytoy kaslakahon a zipline. Isu tinangaramatak iti inted tinangalilaw iti sanikwak. Aday ta, si Mardengan ti kaslakahon na nagluganan tayo. Ala, bumaba tayon, kat mapan tayo iti dakkal agu kayab. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag ditoy, tanasulinak unay. Kasano nga amuyo ditoy, Pangulo? Manganop idi day ditatang ko, kat nakadanon kami ditoy. Ado ti maanupan ditoy, ngalingo. Kasano? No adamot makaammo ditoy. Kat makaumayda ditoy, Pangulo. Kasla at na nagnaad ditoy.
Ngam awan mo't makita a tao. Napanandang ata. Napulot pa iti dalikan ang naglutonda. Ado mo't ti kalapaw ditoy. Ngam apeng awan tao. Mapanak man iti day abanda. Ti adday ti daga. Kasla ti keychain na intad ko ni Eva. Pidutak takita ka na yung baga. Isungag pa iso. Ayan ni Eva. Eva! Ayan mo! Addaak dito eh! Nakaamamak ti sumrak iti gukayab. Amangan no ado ti ulag dita. Sigurado asaan tayo amakalasat no makagat tayo ti karasaan. Sinalbag tumat dagijay nga uniformado. Apay nga umay da tayo pay lang surutan dito'y bantay. Anya ti kayat da mapasamak? Ibalakad ko. Ano umay da dito eh? May mayat no sumuko kayo. Ngam ti makirinupak kayo, Pangulo. Anya? Kayat ko pa'y ti matay. Ngam ti maibalod kami ititong palbiag. Siyak ti agpay akatulungan niyo. Tapno saan kayo amabalod, Pangulo? Kiddawan tayo. Nga itdan kada kayo ti gobyerno ti amnestia. No lakit di ta isukoyo ti armasyo. Pangulo! Oh, Armas ngagpaiso ti kayda kan pet-pet-petan tayo. Ngam armas met lang ti mangkamkamat kada tayo. Kasano nagdi anak tayo, Pangulo? Adto'y ti pamaneknek ngayon nala nagiti managdakdakas ni Eva. Ti keychain ngayon sagot ko kinkwana. Iso na ito'y. Iso asawaran tayo ti kabakiran. Amang ano di dapay nakaadayo. una, nagawan mo ti makita adas-das ang nagnandapin manaw. Ag-request tayo ti helicopter ngagsawar iti tangatang. Tapno makita no ayan nagiti managdakdakas. Sige, taumawag ka ka J-Base. Tap na ito umay ang helikopter. Agtignay kayon. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay ti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. Adumat ti ulag iti unag ti gukayab. Agsaga na kayo iti rinupak kakadwa. Inibusan no inibusan. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay ti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. No itimat gukayab. Ado ti ulag ijay. Agsaga na kayo iti rinupak kakadwa. Inibusan no inibusan. Sigurado nga ano ti mairaman nga ubing. Awan mabalinda paglimangan, Pangulo. Ano ti ulag iti unag ti kukayab? Agyan kayo amin nga ubing iti sirok di kayo. Awan tiyo mo nag-iti gukayab. Ado ti nakita da nga ulag ijay. Sinalbag tumat dagita ang naka-uniforme. Pagbut-but ngan kat nga rodida dagiti ubing. Saan arumbang akabot ang ida? No awan lakat ti madi nga arami diyo. Ay, agtibtib bayo ak. Kumusta nga ta tinapananda, Romy? Agpada ta iti saludsod. Uray siya katjak makaid na. Madanagan akmat. Adjak amo ti mariknak. Dagijay tumot at tulisan. Isuda ti parikot iti gimong. No apay nga uray diti lugar tayo. Ket inraman da a pinagaramidan iti maday. Maibos da kumaamin. Tapno maminggada. Inramraman da ti awanan basol akaanakak. Win nga rod Imbes nga awan ti rin no pak mapasamak. Kapilitan nga adda. Ay kaasipay dagiti militar ken pulis. Ken dagiti inosente a mairaman. Hello, Rona. Nakaawag ka man. Narigat ti signal dito ayan may. Malublobat pa yan ti cellphone ko. Damagak laeng, no nakadanon kayon di taayan dagiti managdakdakas.
Wen, ngam nakapanaw dan. Imakar na siguro sakbayan na kadaron kami. Nalain mo't nagita rebelde Ngam di dagkamali amang dangran ka ni Eva. Sige, aganad kayo nga rudita. Agyam anak, talaga nga agan nadak tapno may salakan mi ni Eva. Sige, bye. Sumuko kayon. Tapno awan ti mayraman nga ubing. Awan ti agpaputok. Apay kumaasan kaming agpaputok. No umasidag ti helikopter. Agsagana kayo. Taggigibdan tayo amang paltog. Tapno matinag tinagluganan dagiti sinalbag. Saan? Ang mga no pagtuduan da iti bomba. Kaasi dagiti ubing kan dagiti babae. Awan na talga da pagyananda. Oo, sinalbag kit di dagita. Intun kwan. Paltugak ti sumungad a helikopter. Oh, Paputok tayo ka din, Pangulo. Uray kumulab tayo. Awan ligtas tayo. Taagga po itingato ti paputok. Wano bomba. aguray tayo pa'y biit. Urayin tayo ang medyo bumabat helikopter. Sa tayo aggigiddan amang paltog. Imbaglakid din. Tamay saak ang nakalungan iti helikopter. Makitak iti baba no da managdakdakas. Nakasagana ti armas ko. Rapid book ina no da makitak ang managdakdakas. Ayan nga tan ni Eva. Anya nga tan tinaramid dakin ko na. Kakadwa, adday tan ti helikopter. Apaman ang maibatog kada tayo. Paltugan tayon. Awan ti agpaputok! Iwagayway ko ti puraw alupot! Saan kang agpating nga nakaigam iti puraw alupot, iba? Nadingitak! Ngam napatag kanyak dagiti ubing pangulo. Diyak kayat amay wawada. Isaganaan tayo kit di da iti nasaya at amasakbayan da. Ano niya? Pangulo, Oh. nagpatingan ni Eva. Oh, Adeng galot na puraw akami si iti timurdong ti kayo. Akas na flag. Sana iwagwagayway. Kitaan nyo ti helikopter. At damat inpauy-uy da po raw alupot. Ibabayo dagiti armasyo. Kat ingato yo dagiti imayo. Siyak kan dagiti ubing ti agyan iti asidagyo. Tapno di da kayo an-anwan. ikarim, asaan da kaming an-anwan dagita anak ka-uniforme. Ikarik pangulo. Nagkamiseta dagiti ubing iti puraw. Agpakita kami amin kadagiti militar. Ubing ang nagtagi puraw. Kadwada ni Eva. Anya ti kayat asawa na ito eh. Awan di ang paputok! Sumuko dagiti kadwa ka rebelde! Ang sublina kano iti gobyerno! Nakangato dagiti ima dagiti lalaki ti asidagda Eva ken ubing. Nakababa dagiti armas na iti daga. Ibabam ti helikopter. Bumaba tayo. Sana bale. Adda kadwa tayo a helikopter iti asidag. Saan a bumaba? Isu ti back up. Di tayo laan mo. Noon niya tiyan si panunot na gita rebelde. Ingkapay mangan, kabsat Berta. Di kapay nangnagan, madipod itay bigat. Ay, kasladyak marik na tibisin ko. Amang pampanunot itirinno pakanapanan ti anak ko. Ngam, kasapulan mo't apatib keren tayo tirik na tayo. Tay kunadan, nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Alaman nga rod. Wen, patib karakterik na akan. Ay talaga nga main amadanaga. Makapadaan ang ngagpaisaw, ay nga maawan mo't maitulong ta. Kararagla ang ti amok ang maitulong ta, kabsat Berta. Ni Romy ti may sa arimwar iti helikopter. Adda ni Romy dito'y Luzon. Umayan dito'y ayan ko. Agyam anak iti Diyos. Tawan dagas anak pasamakin ka. Didak pinagaramidan iti dakas dagiti nangala kanyak. Nasingpat damat kanyak. No nasingpot na. Apay nga rod adinukot na ka. Apay adinadahil dati balay mo. Napilitan da nang aramid iti kasjay.
Gaputa ka sa pulan dati serbisyo. Ngam, adalat ta sungsung-batang day tilintag. Inkarik kadakwada ti programa ti gobyerno nga amnistya. Isuko da ti armas da, taag sublida iti gobyerno. Kasta? Sige. Tangay ko nam adida ka pinagaramidan iti dakas. Itrabaho tayo ti amnistya para kadakwada. Tulungan tayo da. Dumngag ka. Taibagak kan ka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti maysa a militar kan kuana. Anya kaditi aramiden nyo kada kami. Itatasim mo ko kamin. No ita. Ipanda kayo palang iti pasilidad na pagyanan nyo. Kabayatan na may pagpag na ti papilisyo. Adda kaditalgad mi, adi na kami alilawan. Agtalik kayo kada kami ni Eva. Ikatin nyo ti madinga impresyon nyo kada kami nga uniformado. Anya, tiamok kat manangalilaw kayo. Imbaga kanyak ni Eva tinapasama kada kayo. Isa na po kao ti panagtalikyo kada kami. No agpayso ang mapasamak dagita nga ibagbagam. Dakkel nga utang ko ana imbag anakam kada kayo kan ni Eva. Ikagumaan mi amatong paltiin ka rin ni Eva. Nakitak nga da nasaya at iti kaunggam. Ta saan nyo adinangran ni Eva? Apay no adu ti ubing nga insangkwit yo. Anak dagiti rebelde. Kadwada ida iji kutada. Kaduwada iji kuta? Kasano ti biyag dagita nga ubing iji kabakiran? Tulungan mi ida. Nagbalinda na patag ka ni Eva. Inagasan na ida, ini masakit da iji kutada. Kayat mo asawan? Dinukot da ni Eva, tapno adda mangagas kadagiti masakit? Kasta nga ron. Adda makagapuno apay asimang at da iji bantay. Maawatak ti sasaadin ta. Di da ka di pinagaramida ni Eva iti dakas iji kuta da? Saan ka no? Nasingpat da ka no? Agsamsam dalaan. Ngam awan na dagsen ang nagbasulang day tilintag. Ada kayon? Awan ka diti dako sa napasama kan kabalasan ko. Awan da ka sa napasamak kanyak, anti. Ay, Inaladak laeng dagiti at tattaw. Taado ti masakit ijay kuta da. Didak pinagaramidan iti dakas. adda gayam managdakdakas asaan mo't adakas amin nga aramid da. Pudno day ta, anti. Ti tao nga da panangisakit na iti kadwana. Kat kabailan na ti mga ramid iti anyaman abanag. Tapno matulungan na laeng dagiti patpatag na iti biyag. Anya ti kayat mo asawan kaanakan. Ado ti masakit ka dagiti ubing iti kuta da. Iso nga inaladak amang hagas kadakwada, anti. Ay nagpabutak damot iti asidot ti balay mo. Pamuspusan dala siguro. Tapno kumuyog ak asita talugod kadakwada. Ay saan nakakumbensado iti dayta. No kumadakas da, pinagaramidan dak kuma iti madi. Ngam saan, anti? Naamuak pa'y nga inruruman ti maysa a militar ti Pangulo da. Iso anapan naglemang ijay kabakiran. Iremedyum amaalam dagiti papeles ti Sanikwam, Pangulo. Tapno mayuman ko iti abogado ti Pau. Para iti anya. Tapno may sublikan ka ti Sanikwam. Tata Gaspar. Di kan awagan iti Pangulo. Ta saan ka matan a Pangulo? Kasla blessing, ti panang tukot mi kan ka. Pakawanan na kuma, no imbilin ko ti pan nakadukot mo. Diyak ngamin kayat nga damarsing kadagiti pamilya ti kakadwak. Ididamo. Planok ti mang patiliw kan ka, tata. Ngam idinamuak ti kasasaad kan napasamak mo. Naawatak ti amin, tata. Kaano ka di manen nga umay ka dito'y pasilidad ngayon mi? Agduty akpay, tata. Umayak tumanan, no awan trabaho. Di ka agdanag.
Taimbagak kadagiti masaknan tinapasamak. Imbagak nga da impaagas yu ang masakit. Iso anak kadano nak ijeku tayo. Agyaman ak unay kan ka. Makitkitak ti kinasaya at ti Diyos kanyak. Babaan kada kayo kan ni Romy, akaayan-ayat mo. Nagapo kay ti pasilidad nga ayan nagiti simbo ko aribelde. Napan ko imbaga ka ni Tata Gaspar, nga alaan na ti papeles ti Sanikwana. Tapno adda aramatan na asumango iti abogado. Nasayat, tamatulungan tayo tapno mabawi na ti Sanikwana. Kaasimat ni Tata Gaspar. Saan siguro asimbang at ijabantay, no saan akas jay tinapasamak. Di na amo ngayon laban ti kalintagan na, talababa ti adal na. May sapay day ta ground, tapno mabawi na adagos ti Sanikwana. Inalilaw da, gaputan na kurang, itipan na kaammo. Kaya't ko amaamuan tinagan ti konkonam a militar anang lukukin ka, tata. Itris mi, no ayan na ita. Tinaudi adamag ko, kat nag-retire. Amangan pa'y kitdi, no adan iti sabali a pagilyan. Dahit ti imbaga, ti buyot na, sir. Apay nga rod ang nagtalinad kay di kabakiran. No napan iti sabali a pagilyan. Adda tauhan na anang ipangta iti biyag ko, sir. Imbagada, adakas ti mapasamak kanyak, no agpakita ak iti patad. Alang nga rod, ikagumaan mi amaamuan no ayan tinasao a militar. Agyaman ak unay, no matulungan dak, maipapan iti dayta abanag, sir. Mangnamnama kay titulong mi, tata. Anya ti impormasyon na naalay yun, maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Mas daw kami. Taawan matnagan na iti hanay dagiti militar. Ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kaya to sa wanday ta apeke nga rod. Saan asigod a militar? Dahil tangarot ti atap ko. Saan siguro apudno a militar? No kasta, inaramat na lang ti militar tapno agparang anaturay a tao. Ngam sa anak ngagsardeng amang mo. No ayan itaray ta a tao. Sige, tulungan ka maipapan iti day ta abanag. Adda magak kadagiti amamok. Adda pulis akabagyak iti Visayas. Anya nga tati kinatao na. Kumusta ti investigasyon dagiti pulis? Maipapan iti kunkuna ni Gaspar a militar. Saan apod no ang militar, auntie? Inaramat na laang tihanay ti militar. Talaga nga rod adagas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga, asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tattao anang butbutang kan ni Gaspar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Talaga nga rod adagas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tattao anang butbutang kan ni Gaspar. Maamuandan to daytay ti sumaruno nga investigasyon, auntie. Nagbalin atulisan ka nga ro daytag naagan iti Gaspar. Gapo iti inaramid dayta a tao. Tidado mga imbayad da kanu kan ni Tata Gaspar. Kat imbayad namat iti mayat ako mapengkan kwa na. Iso nga da naala na akim mapengmat kan kwa na akas bodyguard na. Ay,
Idi siguro na ibusanda iti abasto. Napandan nagsamsam iti pagbiagda. Kasta nga rod ka no, auntie. Iso asaan anapaklan ama nagdakdakas ni Tata Gaspar. Tingarod pa nagsamsam ti mako na abasol da. Tawan mo't nagdarom kontra kadakwada. Imbaglagit din. Tawan ti nagdarom kontra kada tayo. Kat daras maipag na ti papeles tayo para iti amnestia. Numalpas ti amin. Kayat yu ka di ti sumurot kanyak, tagamulwon tayo ti dagak. Uy, kayat mi Pangulo. Awan mo ti sabali a pagtrabahuan mi. Di nakawagan iti Pangulo. Sana kun a Pangulo ti rebelde. May sakon nga ordinaryo a tao. Ngem no sumurot kami kan ka. Si kalatamot ti boss mi. Manong latan ti awag mo kanyak. Ikatan yon, di awag yu kanyak a Pangulo. Sige Pangulo. Ay, Manong. Padasan mi asukatan ti sigod nga awag mi kada kayo. Saan ka di nga inyo man yun iti opisyal iti Visayas ti investigasyon? May papan itinagan ti kungkuna ni Tata Gaspar a militar? Wen, at nakaroon dinutukan dangag imbestiga. Nalaing mo ti kalukwan. Ta inusar na tinagan ti militar tapno mang loko. Ngam saan nga amin na panang loko, kat agbaligi iti agnanayon. Addan tulat ta panagpulo na. Sapay ko mga rod, taagpulo tinang loko kan ni Tata Gaspar. Awan pa pananaw di kasta. Namati ni Tata Gaspar amay sa militar. Idinto ta saan mo't gayam. Kasano, di armas pa'y kano dagiti tao na anapan iti balay da Tata Gaspar iti daydi a kanito. Anya na iti papilis sa napantay nalay jay gukayab Pangulo. Ti titulo, kan deklarasyon ti dagak at kinuniber dahi a tao. May subli pa'y nga takada kay ti dagayo, boss. Awan ti ammo no maipapan kadagita banag. Ngam kunamat da Eva kan Romy, adakkel ti karbangak iti dagak. Pagdaksan na ta saan tayo mo't ngamin na nakahadal. Isa saan tayo nga muna kita. Awan nga rod. Numabalin la ko mga isubli ti panawen. Inakpay ko maagiskwela. Ay, naladawan, boss. Nagitilangan anak tayo, ti pagadalan tayo. Maragsakanak, tapinat ganti apo, ti karkararag ta, ngawan ti dakas na mapasama kada Romy kan Eva. Wen, kabsat. Mamati ak anabilag ti kararag, no napasnag ka nga agdawat iti apo. Kan agtalag ka kanayon iti apo. Saan lang ano adda kayat, saan tutumangad iti apo? Hanggang no maminsan. Ammo tayo lang at tumangad iti apo. No adda peligro, kan no adda kayat tayo agunudan. Ba nag-asan ko mga umlaw? Iti kumagnanayon, kat ni Apo Diyos ti priority tayo. Huwin na Ang adulat tamot kada tayo ti makaliplipat. Ay, huwin nga road kabsat. Pakawanin na tayo kumati apo. Ado nga agpaiso ti kamali tayo, akas pinarswana. Kaya't mo kanima ti sumurot ka ni Manong Gaspar no mabawi na ti sanikwana, Chona. Kaya't ko nga, tawan mo ti amok asabali a pagtrabahuan. Kunana ada tayo kano ti manggambuloy ti dagana. Wina, ado kano gayam ti mulmula na akay kayo a prutas. Inaguman mo't ti may sa tao. No agtrabaho tayo iti sanikwana. Datayon ti agburas iti bunga na iti prutas na. Sapay ko mata mabawi na. Tapno adda pagtrabahuan tayo. Tulungan sa kano idada Ma'am Eva kan Sir Romay. Sapay ko tamabawi na nga rod. Tapno adda si sasagana a pagtrabahuan no maipaay kada tayon ti amnestia. Adan samot ng report ang naggapo di Visayas.
Inakitaan, no dan resulta ti investigasyon. Damag ko nga da kanon. Nga saan ko pa yan nakita. Inakman nga rod kitaan. Sapay ko ma. Tap na makatulong mo tan iti kaso da tatagas para. Kaasi da mo eh. Dahita nga rod. Nagbiag da ang miserable. Gapo iti dayjay ama nga lilaw. Awan konsensya na at tao. No apay nga da nagiti kakasta klase ti tao. Tila bagbagi da ti amura. Awan bibiyang da ti padada at tao. Sigod ka no matgaya madrag lord ti kunkunan ni Tata Gaspar a militar. Natukhang ka no matgayam iti panawon tinapalabas nga administrasyon. Kayat mo asawan? Awanan, jay tao? Wan ka no. Tadi na kayat ti simmo ko. Nakilaban ka no karagiti pan nakabagi ti lintag. Insarsarak na nga rod ti bukod na abiyag. Gapo talimaban. Dahita ti rimor iti report dagiti maseknan ijay. Anagkidawan tayo ti tulong para ti investigasyon. Ad-ad nga rod adakkel ti panakaisubli ti sanikwa ni Tata Gaspar. Naduktalak pa eh. Amanipod sinamsam da at tao ti daga. Di nan bubuisan tinasawa daga. Agparparang akasla na abandona ti daga. Alam amin ti papeles ti dagayo. Tasong batam amin ti saludsod ti abogado, tata. Madam, adda nga tanam na maisublikan niyak ti sanikwak. Dakkel, tata. Awan ngamin ti pinermaan yo a deed of sale. Kan, adapay kada kayo ti titulo ti daga, kan deklarasyon. Sapay ko mga rod. Tapno adda pagtrabahuan mi kadagiti kakadwa kasimmo ko. Aday padamag ko, tata. Napirmaanan ti amnestyayo. Agpaiso, kayat mo asawan, nawaya kamin, madam. Wen, tata. Kablaawan kayo. Tilaangan pa nakisauyo para iti panakaisubli ti dagayo ti asikasuan nyo. Ay na, agyaman unay kada kayo, madam. Da kayo ti kasla anghel nga intin nagtiapo para kada kami. Unay day takasla anghelan, tata. Naku namat ni Eva. Nawayan dagiti grupo ni Gaspar. Ay, day tamot ti imbaga ni Rome. Kabsat. Ay, kita manlat ti biyag. Naglemlemeng, gapo iti panangloko kan kwa na ti tao nga impostor. Huwin nga rod Naidoron nagaramid iti maikaniwas. Gapo iti pan nakairuruman na. Imbag tadi da inala ti titulo ti dagana. Saan ko maasimang at iti kabambantayan? No di dalinukaw. Binutbuteng kanugayam ti tauhan ti impostor. Iso akapilitan nagpaknay ijay kabambantayan. Anyan anagdangkas. Kumusta ti panagsauyo ti abogado, tata? Siyak pailakan no tilihiti mo nga akin kuko iti daga, sir. Kunakon kat. Ti parikot ita. Masapo lang maibilin ka na iti agigan ijay apumanaw dan. Ta maibilang nga squatter da ijay. Mabuti nga amapan ijay. Ta mga no adarmas da, sir. Tauhan sa kano, di impostor da ijay. Adan to bilin ti korte apumanaw da ijay. Ang kasano, no di da pumanaw, sir. No ibagada ako kwadan, tainted di impostor. No awan may pakita da akasuratan ako kwada. Awan karbangan da, tata. Awan ka ti malayaw, itayan ti sanikwayaw, boss. Adda, ngam pinapanaw da, dagiti tauhan ti impostor. Isu na nga raw, tinagnay di jay. Babalin at tauhan ti impostor ako nam. Imbaga ni Sir Romy, akaduan nak amakisaw iti kapitan. Kan dagiti opisyales ti barangay. Amangan na da armas na kitagnanay di jay. Iso nga rod amabutengak amapan ijay asisyak. Kasapulak ti tulong dagiti pan nakabagi ti lintag. Saan kong amo ti aramidag? Kaano nga raw ti papanyo ijay barangay haul?
Urayan tayo laeng. Narigat mat adagdagan ida, takababain mat. Mabayag pa'y nga ta nga urayan. Dayta, tisaan ko nga mo. Sapay ko ma. Tas itatalugod to ti tauhan ti impostor anang uko pa iti balay. Kan sanikwa ni Tata Gaspar. Apay ko maadida pumanaw. Kat awan igam da pamanagnek ako kwada ti balay kan sanikwa. Sa bagay, tauhan laeng metkit di ida ti impostor. Anag pamarang a militar. Idinto ta drug lord met gayam. Nakita na anapintas ti lokasyon ti sanikwa ni Tata Gaspar. Isong en remedyo ng inala. Babaan ti sinasao rawagas. Ngamita, awanan. Ta kinalaban na dagiti pan nakabagi ti lintag. No ti tao kat kalaban ti turay. Isarsarak na lang ti karadkad na. Saan lang akaradkad? No di kat patibiyag. Kas ko maitinapasamak iti impostor. No saan alimmaban ka dagiti pulis? Adayo anapasamak ken kuana ti pan nakapukaw na. Saan nyo kadipay ang nagsaritaan ka ni Romy ti maipapan iti kanlay sayo? Pagsaritaan minto, numalpas ti parikot da Tata Gaspar, anti. Ayan da kadipay da Gaspar, kanti kakadwa na. Adada pa ija pasilidad, anti. Awan pa'y ngamin papananda. Tadagigan iti balay na. Sigurado ka di ang mapapanaw dagiti agigyan ijay. Awan mat igam da nga anyaman a papeles ako kwa dadayjay, anti. Ada ka di mat igam ni Gaspar a papeles. Kompleto ti papeles na, anti. Impanaw adagos ni Tata Gaspar, idiada ng butbutang kankwana. Amin kayo kadikat sumurot ka ni Tata Gaspar. No pumanaw dagiti agigyan ijay sanikwana. Daytamot ti kunana, ma'am. Agbalin kami at trabahador na iti sanikwana. Ado ka no gayam dagiti mulmula na aprutas. Iso nga inaguman dati sanikwana. Daytamot ti kunada, ma'am. Nalawa ket diti sanikwana. Ada pa yan mula na aprutas iti nalawa turod. Puwera iti taltalon. Amumimot kit dit agtalon, ma'am. Ure siyak tupay. Amok, taman nalon met dagiti dadakkel ko. Hintayon makisao ka na iti opisyalis ti barangay nga akin sakop iti sanikwam tata. Kasanon, no saan da si tatalugod a pumanaw, sir? Dayta tirigat na. Tamasapo lang mapantayo pa iti korte. Sapay awan pagbayad ko iti korte. Saan ka di ang masapul pa'y nga agaramid ti judge iti notice ang maitad ka dagiti agigyan ijay? Medyo mabayag pa iti proseso na. Agasto ka pa iti aramadan. Tapno mapapanaw dagiti agigyan ijay. Sana kasla manok nga abugan lat taidan. Kasanungay, kat awan pa'y matkwartak, sir. Nalaklaka ti proseso. No umanugot da pumanaw adagos, babaan ti panakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat amang paikat kadakwada? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.